Республиканың ӱгредіг министерствозы, Хакасияның ӱгретчілер узын тилітчең институты хакас тілі паза литература олимпиадаларының чиңісчілерін чыып, оларға алғыстастығ пічіктер паза сыйыхтар читірген. Пӱӱл оларның саны 23 кізее чит парды. Мында 9, 10 паза 11 класстардағы ӱгренҷілер полғаннар. Олар чиңістіг паза сыйыхтығ орыннар алғаннар. Мин хакас тілінең олимпиадада араласхам и победитель полғам. Сочинение полған, эссе, ӱлӱкӱннернің сочинение полған. Ол последний тоғыс полған. Ӱгренҷілер піліс маринда мындағ пӧзік чидіглерге читчеткені кӧбізінде ӱгретчілернің тоғызынаң палғалыстығ. Ӱгредіг программазынаң пасха оларға хоза пілістер пиріп, олғаннарны хакас тілінең чоохтанарға ӱгредіп аларға киректелче. Анзы чылдаң чылға сидіклі полып одырча. Сыныхтағлар тізең, хатығдаң хатығ ла. Мындағ марығ чылыза иртчеткенде тың на сидік полбаанча, тоғыстары саңай чылыза алысча. Аннаңар палаларнаң хада мында аралазарға кӱстенгебіс, оларнаң хада тоғынғабыс. Аннаңар сағынчам, мындағ чидіге Елизавета читкен полар. Прай ниме хоза, пӱӱлгі чиңісчілер тӧреен тіллерге чарылған регионнар аразындағы олимпиадада аралазарлар. Анзы нандырығлығ тоғыстың синін уламох кӧдірібіскен. Пістің пу рабочий группа полған, ниме, Саха-Якутияда по сохранению родных языков Сибири и Дальнего Востока. Анда піс, ниме, алғабыс положение, ниме, иртірерге межрегиональная олимпиада по родным языкам Сибири и Дальнего Востока. Алып парған ол, ам 12 майда ол полар, ол олимпиада, ниме, организаторлар Министерство образования и науки Республики Алтай. И пістің пу палалар, прайзы чиңісчі палалар, прай 23 пала, анда аралазарлар. Пӱӱлгі регионнар аразындағы піліс маринда пастағызына чиңіс тутхан 13 ӱгренҷі аралазарох. Аннаңар даа аал аймахтардағы школаларда тимненіс кире хатығ парча. Андағ хып-хызыл чистектер теерчеткен туста ағаа іҷезін амырадарға кирек. Межрегиональный олимпиадаға піс пастағызына сыхчабыс, амна пістің андағ чидіг полды, ӧрінчебіс, тимненерге кӱстенчебіс, тӱрк тіллеріне, хайди тирге, пістің Хакасиядағы олимпиадаларда тың сурығлар чох полғаннар, а мында саңай ла ол саринзар прай сурығлар полар. Ол, ниме, хайди тирге, тӱрк тіллеріне кірчеткен сӧбіредегі тіллердеңер, оларның фольклорына, литературазына теелчеткен сурығлар поларлар. Сыныхтағы сидік материаллар пирілчетсе дее, 2017 чылда пасталған олимпиада чӧрімінің араласчылары кӧптең кӧп ле полып одырчалар. Марығны иртірчеткеннер ӱгренҷілернің хакас тілінҷе паза литературазынҷа пілістері алғыпчатханын таныхтапчалар. Мында идӧк пабаҷыларның хайии паза полызии іле кӧрінче. Мында піс ӱгретчілерді улуғ чӱреемнең алғыстапчам. Олар андағ тоғыс апарчалар, пу палаларды кӧдіріпче. Мин сағынчам, всё равно пу палалардың аразында пірезі пу хакас тілінең араласып чуртазын апарар. Мин сағынчам, идӧк. Іҷе-пабаларға улуғ алғызым читірчем, олар пос палаларына прай кӱстерін, пілістерін пирчелер, что пу пос тілін кӧдір. 90 чылларда хакас тілінҷе паза литературазынҷа олимпиадалар пасталчатханда, ӧӧн пӧгін тілні ле хайраллап халарына салылҷаң. Амды аны тӱрк тіллерінің хойнына киріп, тилідер оңдайлар кӧрілчелер. Пу тізең саңай пасха син полча. Альберт Колумаев, Арсений Симонов, Евгений Чаптыков, хабарларға.